nih. Bocil-bocil nungguin. Oh, ternyata apa tuh? Putra Ludagung. Ini ada Andika, goyang. Sore berlalu. Ini di sini libur panjang. Kita Sudirman. Warga baru kabel. Ini akhir pekan ya, banyak bis pada diberangkatkan nih, cara Jawa Tengah terutama nih. Itu ada Sudirman Tunggajaya Aransya. Jadi kita saksikan terus videonya. SKJ Gandok. Pandawa 87.